Tag lawm tsab tais. Tsab kiag, tsab kiag, tsab kiag ntag. Koj thaij neem koj txhob txaj muag li, ua tas tas lus teb tas hlo no. Koj tseem nrog peb qhab nab thiab luag luag. Tag nrho lawm cas koj tsis tseg kuv li? Cas koj de tau ob lub me ib lub loj loj. Koj tias kaus rau hauv kuv kaus no ntag. No tias kuv twb tias kaus rau hauv. Tsis tiag yog. Ntxhiab, tuaj peb noj qab. Peb yog qab tshuav ib tug koj tias ub tu siav. Xav noj los ntau tseg lwm tag kis thiab thiaj tau noj. Xav noj du lug. Tab sis nws xav noj loj loj na. No npaj ib lub noob xwb. Me ntxuag. Nej ntsia kuv noj li cas nej noj li ntawd na. Yuav tsum mloog aib hais thiab aib noj cas noj. Los tib yaim tib yaim, lub noob los tib yaim tib yaim. Qab kawg yom, tab sis kuv twb tsis tau noj. Noj thaum ntawd nyuam qhuav xyaw kuv cov mus de yom, ntxim qab heev. De noj, tsis zoo yog cov ib, yog cov ib yog cov nws liab no yus noj nws qab thiab. Daj daj ces qab qab zib. Cov pem hav zoov mas kuv tau siav lub nyag no, kuv muab. Lub nyag no ces twb tsis txawj nas noj. Tshuav nplooj xwb. Dua, nplooj siav ntag. Tab sis no, teb chaws no puas muaj dais ne? Me ntsis aib noj, dais mas noj lawv twb txhom dua ib tug. Yog muaj dais mas dais nyiam noj tshaj. Dais tau luag nyob ze li os. Txawj tham tau tsawg. Tsis muaj. Ua tsuag tsuag los koj tau tsev kub hnyiab. Noj loj loj mas, neb cia noj me me tiag, noj ib lub noob na. Koj mus xawb lub loj lub me tag nrho coj los rau kuv txob ntsev tib si ces tsa. Noj nplooj. Twb no cov ntsis no tsis qab heev. Aub toj siab, aub nag com na. Vim rau qhov tias cov qaub no tau qaub qaub na, yog tus hluas nkauj mus de na, hluas nkauj tsis txawj xaiv, xaiv tus lub qaub qaub hluas nkauj siab mus phem os. Dag xwb tau chim na. Kuv tsis hnyav li, tsis hnyav sis qaub tshaj li. Thaum ntawd peb pais de, mas koj tau lub no los? Kuv tsis kam li. Nws yeej mus nqos nqos qhov ncauj sab tod lawm na. Noj mas, tsis noj mas noj qab. Tag kis no kuv de tau peb lub kuv muab pov hauv hav dej hauv tag. Koj cia li mus yos taug kuv dej no thiab khuam qhov twg nqa los rau peb noj na. Twb yog noj es twb mus yos na. Mas koj tsis tias nej noj tsis txaus no kuv cuam lub quav nrog dej nqis hav mus nrhiav na. Tau ob tom luag ntxhi xwb nej tsis nrhiav ib diav na. Peb pom nyob ze. Kav liam, nws twb tsaug zog lawm. Noj qab tus. Ab Taab yom. Thaum kuv los thawj xyoo ntag los kuv xav nyiaj ntag los Ab Taab lawm na. Nej ntshai tsam, nej ntshai, nej noj tsis qab los nej ntshai tsam tsis txaus kuv noj na. Kuv noj es kuv xav ntshai tsam noj tsis tag es kuv rau siab ntso noj. Nkauj hais ob yam tab sis qab li qab na, kuv twb xav muab rau kom tag sis tsam nej thiaj tsis noj li. Kuv ntshai tsam ib pliag nej tsis txaus nej xwb, kuv ntshai tsam noj tsis tag. Vim yog koj txhwm tsis lwj ces nqa hlo ces tag lawm. Ces kuv noj qhov loj xwb mas nkawd neb nkawd sib sib tag mas. Ces kuv noj tej. Tam li sib tag mas yog tias nej txaj muag ces kuv mam mus de ib co ntxiv. Koj tsa tais kuv mam yaim. Cas koj tsis yaim koj yuav cas? Kuv tsis yaim koj kuj yaim xwb thiab. Li kiag. Muab tsis noj nej txhob tu siab. Txawm cia noj tiag li os. Kuv tsis tau koj noj, koj tsa tais na.